Hello, beautiful people. Welcome back to another reaction video. It's been a while. I haven't react to any songs. So yeah, welcome back again to another reaction video. And today we'll be reacting to one Rongmei official film song. The title of the song is Mundui, and the film name is Ravsuai, an upcoming film. So my voice is lower because I'm controlling myself since we are doing a reaction video in midnight. Where's the time now? It's 3:35, 3:55 a.m. in the morning. See? 3:55 a.m. in the morning. Just for you guys. I'm doing this without even sleeping. So please, please, please hit the thumbs up button and yeah, subscribe it. Yeah, so let's get started. I'm already using my headphone. So without further delay, let's just get started. Tarem Production. Yeah. Ravsuai, Rongmei feature film. Nice intro. Short ram kai tei huay ni, zauc si. Hei tari na ai sa ma. Short ram kai tei zauc de. Si zauc pat the, ringlan ta how the, ringlan ta how ding the, hero ta how de the, ringlan ta how de the, lungpam de the. Sana sui na, sana sui na, si sana sui na. Short ram kai tei sana sui na. Tipat da, tigu da ni. Hei tei su sa tuai na. Akai gaymei tuang Rongmei album khou ni hei short ram la lamei na. Short khaing tei kaganv swmaan zi tuang ti da ni tu khan the. Kaganv swmaan zi na. Kum luai, luaisin nung nuang tei sui na. Hei kumna swlou tei thu lu ni zeng. Sw twmei thu short khai bu khou hawai sui na si romantic ni sw hian ni na si expression guay tei ni ti than na ti pat ri na. Hawai the. Hei si short ram khai tei ni. Hawai na. Smooth sui na si. Twna tuang costume tu ni hawai the de. Album guay ni twna tuang costume tu hawai dan tan de si. Gaymei tuang ni. Gaymei tuang level kung nai khat si nuh mak e. Gaymei tuang khou formal na hang ni na sina si costume hawai khou tui the. Baihmei tabat nai sina option. Twna tuang thei costume thu kathiak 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 kathan kathan how bam ni na. Gaymei tuang thu same ni kumna mi na. Costume gaymei khang ni tikei gaylou budget ta. Office tanmei tuang costume sin ni na si gaymei tuang thu gaymei. Khou ni sw dam kina. Alright, guys. Za tu office tanmei tuang costume sin de gaymei tuang thu. Za tu koi ta. Za tu ko, za tu ko. Zauc de, zauc de, zauc de, hawaimei kap bam de. Te. Na tuang costume hei overall red rui ni sw bam the, red sin, red gaymei, mei album khou. Short ram khai tei huayna si a. Choreograph sw thuay mi tuang mi na sw na na ni short tei rui na tali sui ra khou ta za ti de. Ringla lou kabang kum pa kaning cho, kum pa na, kum pa khou tei close lou khou tei hei kazi na, huayna. Wide lou tei huay tram na si a. Kazau hu ne pa na hei tei camera khou rui sin palup nu di na si. Hei tei da, sa pum ha. Ha, pu da mei ganv khou kaphay ne tu e, lak pu da ni short ram khai tu. As, this video is a big thumbs up. Shout out to Boris. Abung Boris tuang direction. Wais, short ram khai guay ni, Gaisui ya. Gaisui videographer na ni, kanaimei sing sui hak the. Connection nai hak the, nai hak. Hi guys. Directed by Boris Iris Ghost. Hoi ding guys. Mundui cast, Disilong, Ringlalliu Kamei, Langgunthai Thui, makeup, Khampuilu Rongmei. Makeup sw sui de. Camera rui ni lightning gatmei tw ni kum zu. Kazau wow, zau color correction sw sui mamei tina ni ni. Ram khat thu mi khou, mei album khou hei suai bam e. Skin tone tu wow ha ina si. Hei tei camera upgrade sw khang nai tina ni hamhmei the. Hei video khou light sin sw tu mana ni. Ai rui ningmei thu camera hamhmei the, light khou rui khwan ni tu ning e. Makeup thu ni light nai ra the, wowmei thu how pat ram ai na si. Kum ning e na makeup thu sw sui de. Kum tina khwan e twna ai ning e. Hei tang, costume sa tu khou ni, twna tuang thu how gay tan tan di na si, Rongmei tuang album khou kani ni, twna tuang costume thu sang mai na si, gaymei tuang costume thu ni, kumna, kum sa su, twna tuang level khou tang ma ra ra na ni, kum below average tan bam ni na si, gaymei tuang costume ni tii how gay khou ni, twna tuang na how gay mana, gaymei tuang ni how gay cham khou na si. Investment tei tiikei khou na gaymei khang kia, twna na tiikei nai na. Kum sw khou na ni, costume sa khou formal sin, formal tu tei khou trouser le collar shirt na di na si na si, baihmei fashion khou tapat nai di na si. Explore sw khou na ni, kum sw khou. Overall how gay the, direction. Rongmei tuang music director pang khou Boris, Abung Boris hei ni sw sui e salou ni. Katuang album guay ni, katuang camera angle ram la guay, how gay, how gay gay na ni, smooth sw na, angle khat khou rui khat kalaimei tu ni, smooth swna how gay na. Kum sw e, Gaisui. How gay the, sw sui ding the, Gaisui. Hei ti sa, producer Tareng Production. Hei film hei release sw zai puni the, meic gaymei khwan sa mak khou. Kumna thangc khou how gay gaymei video ni kum, mei sw how gay gaymei video ni react sw khou na ni. Kumna criticism sw khou na, how gaymei ta, how gaymei na sa mak la kina, tabui tei wat bam bo, tabui khou tei adjust sw nuh bo. How gay how simei tei sa cham, sa nuh bi kam zau, zau pa khang sw khou na, kumna kina push up sw khou na, anunc ni tuang quality tu, meic gaymei le, zati baihmei khou, aniu tuang tribe mei tuang album ti si, how gay mak twna, proud swna ni confident nai na, confident nai na show sw nuh khang the. Sw khou tu tuang de.